full episode Ilocano Love Storya. Nah, ni Sir Romualdo. Itaman pi anak kalagit may mawag. At dangat na napatagay baga anak niya. Hello? Sana ka di madla nga makasingakin ka, honesto. Saan mat, sir? At ako man napatag na ibagakin ka. Si Mang Patanimaan. Agkat kumusta mat na, sir? Kan, mabit man lang. Api akas lasan kayo naragsak. Si Mang Pat nga tanadagsa na sakit na. Agpapaimbag madkit din. Si Mang Pat iti probinsya at impalakat ti doktor. Ang makabasaya at iti salunat na ti makalang api ti presko nga agin. Tinasayat, sir. Umayag kita balayo. Iti kasta, makitak ti kasasad ni Maan. Urat awan mataramidak. Kamasan nga tamad lang agsilos ni Alina. Amo ka sana palimad. Iti kayan-ayat mo tinagbalin a relasyon nyo iti kandimaan. Di pa kadanagan ni Alena, sir. Nasingpot kan man nakaawat. O sige. Agyaman aglaunay. Noawan la ko matinapanan na. Kadwa ko mga agpasyar di tabalayo. Addan ni Honesto Maan. Himbay adagos dito balay kalpasan na nayawag ako si Magpatkan. Honesto, agyaman na kiti pa ng sarong karmo kanya. Kumusta kan? Anya ti mariknam. Nakalusosyaw ka. Amang ano sana kung nagpayapay, Honesto. San ka kumangagsaw di kasta, iha? San pa yan nagtinag leukemia ti sakit mo? Kat magasan ka pa eh. Nakarugayam ti sakit mo, Maan. Masyanakan ka. Nagkutong kan. Diyak na itamasyan ka kanya, Honesto. Natanggan ti paginagam ni Maan. Uray bagbaga na asadan ngagbayag pa eh. San na kayat akasyan tayo? Saan ko nga mo? Inyawag kayam ni papati ka sa saan ko kan ka. Dinto nga. Saan ka kumangagsarita iti kasta? Uray kas di tinagtungpalan ti relasyon ta. Kinadan ka anya nayat ko. Napatagkapelaan kanya. Kas may sagayam. Agyaman ako na, Honesto. Nagasatyak tama makayan ayat mo. Kayat ko, ama-am-am mo. Talagamat anya. Kalpasan anayawag ni Sir Romualdo o si Mang Patanimaan. Pinasyar mo adagosan ni Jabalayta. Agimon ka kadi, Alena? Kadno, agi mo na? Anya te aramidom. Naisurot akpekan ka nagkatawa. Amo kasan ka ngagselos? Siyempre, agtalikakan ka. Amo konti ugalim Honesto. Manakigayam ka. Nalaka ka amang makawan ka dagiti nakabasol ken ka. Wan gayam. Kunanimaan. Kaya't nakakano am-am-am mo. Sige, kaya't kumot am-am mo ni Maan. Kita man o sino din napimpintas ka na kami. Dati launay ti magustuakan ka, Alena. Sa anak na naman kasara kitikaskan ka. Agmay sa te Alena. Awan sa pulo mo no kasanong impatag ka, Honesto. Nakita ka nagkuyog ta Honesto kan Alena. Ne. Kasta nakudto ti puso. Apay nga agselos ha. Nagpintas. Agpatinggaak lang amang buyaking kuhana. Anak, nakaadayo lang aro daon nisto kan Alina. Iso da pay laang tikit kita. Ne,
Ada kayo gaya mo, nanang. Ay, kasano nga na mapuutam ti sa sagput ko aya. Nilatan Alena, ti makitchitam. Ay na, anak ko, saan mo nga arapa-apon pay? Ta saan ka ang maikarikon ko na? Amok day ta, nanang. Ayun gayam. Kumusta? Tinapanan nyo? Ay, basit lang tinalako ka dagitin sosor ko adaing. So mapampanunod ko nga agsublitan sa langan ni Palawan na lugar mi. Magani Sir Romualdo. Nga da ka kano diti farm yo. Isuan din hanon da ka dito eh. Si kagayam ni Maan asigod akayan ayat ni Onesto. Saan ka madanagan? Sa anak ngagselos. Kayat kamot ang makamam mo. Agya manak. Madlaw ko man nakigayam ka, Alena. Naggasat ka ni Onesto. Onesto, saan ka matan ang matimtimag? Anyatis isil, ma'am. Kasta unay ti panangkitam kada kami kinimaan. Ngamin, kasla na bayagin nga gamam mo kayo. Naragsakak ka po iti dayta. Nukas pangarigan, tawan kasat ko. Balo nagtoy ti tanong ko, dagito yakin naragsak. Iti maud-udi apasat ti panagpiak ko. Papa, nabayag kayo kadin nagtaktakdar iti asitib ko. Salmon nilingat na itilwam. Anya ka di pakalidayam. Masayangan ka katimot lang, iti panagsinayaw ka ni Onesto. Basol ko, Papa. Saan ko pagbabawian? Gapot adyak kayat, amalaksit ka na kayo. Adan to agsangit, iti pupusay ko. Saan ka kumangagsaw iti kasta? Naispalgan kan balay. Agyaman ka kini Apo Diyos, tasana nagtinag alokim at isagit mo. No daduma, Papa. Makarik na ak, iti panagputeng. Ang mga na iti may sabigat. Sanak to na makariing. Anya ka di marikrik nam iti bagib, iha. Malaksida na kapsutak. Nalaka ka mabanog, Papa. Masansa na matagtagainap ko. Matag iti naglawa. Atin, kan pasigapuraw dagiti na tumatumasa ko. Hindi ha. Sumsumgarak ka dagitang ibagbagama. Kasla kayat ka manan ni pan iti doktor. Takayo mat gayam nanapina. Anya ka diti maipaay ko kada kayo. Kumusta gayam man ni Badong? Nabayagan asa na pimasyar diti balaya. Mabain ka no. Anya? Anya kumamot nga di pagbainan na nana. Gapot nakurapay laang ti panagbiag ni. Ayun gayam. Amok asaan ka ana irwam magsisiday ti daing. Egam naibaglak ko mga igatang nimot iti bagas ti baglakwak. Ay sus, naimas tayo tanana. Mano ka di amin di bayad na? Ay, itud ko latan iti limagaso. Adtoy, 1,000 pesos data. Kukuhain ti suplina. Ay, po, agyaman ang unay barok. Ay, pagkaunay. Kanibagayo kinibadong. Pumayag pa siya dito balay. Ay. Ibagayo asan nagbabain. Alawod, ibagak to day takan ko na inton sumangpet. At da ngamin si murutan na ang nagtrabahuan. Badong. Danggayan nak na uminom. Mababain kang sa unay. Mabayin na kunay kada kayo, Sir Onesto. Anya, sir. Onesto ko namlatan. Di mo kumapampanunod na baknangak. Awan gayam, napintas ka na pagpasyaran di Palawan. Tagay Jay ni nanang, sir. Ngem, sa anak pa yan nakapan. Pituyak ngamin anay pas ngay, sir. Kandi makkel. Ada tao.
Sumberkalatan. Sana nakatrangka dayta. Kunak no asino itayan ti kasarsarita mo, Nesto. Ni ba dong matgayam ti kasangsang nga agin inom? Nagpintasan ni Alena. Mapainak pa'y amang iparang kadagiti mata. Oh, Badong. Saan ka ba tan matimtimag? Bababayin kan sa launay kini Alena. Napintas mo't latinobyak. Uwan sir. Uray la nakingtot ni Badong Onesto. Naguan lang arod. Pudno napintas ka Alena. Oh, makita Malena? Kung nagtupay kat asaan ka nagbindot iti panang pilik kan ka. Napintas ka lang ruden, nasimpat pa'y. Kaputa madanaga na kadagiti bagbaga ni Maan. Himpang ko man iti ospital. Nasayat ka numutan. Anya ka diti bagbaga na kada kayo, sir. Naslagpagpagada ka niyak. Ba nagapagsidto kerak. Kaslawan kit din namnama pa yung agbiyago nisto. Makita kat ag subsublimat ng tisigod amaris ti kodil ni Mahan. Apay, ada ka di pa'y sa bali aparikot na, sir? Awan mo diti panagkunak. Gapot tayo di pagdamagak maipapan iti relasyon nyo. Kasla nakalipat mo tan. Sir? Pasensya ka na kuman iti dayta na ibagakin ka nisto. Amo ka naragsak kayo iti relasyon nyo, iti kaayan-ayat mo. Isumot lang adi yun ang ti panagtuktok ko iti ridaw. Napasnag ti panagbasaw iti surat nanang. Ay naggapo iti maysa akasinsid ko niya Palawan, anak ko. Pagaw-awi dendak. Agawid bino agbakasin kayo laang. Duata nga agawid iti Palawan. Kat santan nga sublipay. Ha? Di, jakton makita ni Alena. Ay, Badong, saan mo kuman nga arapaapon pa ni Alina? Saan ka ama ikarikan kuha na? No kaano lang day dinadanon kayo kini Badong agsangsang nga gininom. Nagtinulagan na paya nagang angawan. Oh, apay kasta tiisan mo. Hindi pala mapalpaliw ko kini Badong. Kasla da nalimod na panagayat na ka, Alena. Sika ha? Naimbaglangan na nagawid na ni Di Palawan. Tagal, iti dagayam? Wan gayam, mapampanunot ko. Agpasyar tanto ijay. Kilaat man, anak kalagip ka. Oray siya, nabayagan nga arapaap ko ti makapasyar ijay. Bayam, tano saan nagtulakit di ama kumikom. Agpasyar tanto ijay Palawan. Di yun na ibagbaga nanang. Baknang gayam ti pamilyayo dito'y Palawan. Sakbay, anapanak nakigasang-gas at ijay syudad, anak amwak iti day di tatang mo. Adda saan, anak ikinaawatan, dagiti dadakkel ko. Kaan dagiti kakabsat, ti amak may panggap iti tawid. Naimbag ta tinalyaw ta kayo matlaang dagiti kasinsinyo nanang. Day talaunay ti pagyamanak anak ko. Malaksid iti family house, dakkel a kwarta tinabingay ko. At dapay pan nakabingayo iti dakkel abilog a pagkalap nanang. Baknang tayon. Aglalo tagmay sa kayo nga anak gayam. Diyak nabdabahan day to ya, nagbaliwan ti biyag ta anak ko. Nagadu arigat tay jay Ilocos idi. Di talaang nga. Saan ko na makita pa ni Alena? Saan ko kadi ngay bagaken ka? Saan mo nga arapa-apon pay ni Alena? Di ka kadi babain ka ni Onisto at nagsayaat kan ka. Mabainak nanang. Aglalo kin Alena. Ita ta saan ko na makitkita? Malipatak mat nga tan-a. Wun, makasara kan to iti sa bali a babae nga adda pa kay karyam. Ayun gayam, nalipatak matan. Ur-urain naklakit din ni Regina. Ita malakangan. Amakitak tilang akiti sarming. Udno nga doon tinagpaliwan tilang ak. Kanti pamakik.
Sumaysaya at ti panagrit na kiti pagi. Kitagyaman ako na iti Diyos. Kunak namatayak itin. Iha, luar ka kumay ti kwarto. Tanda mangur-urakin ka. Sino papa? Ni Honesto, kadwana ni Alena. Agur-uray da iti salas. Ha? Apay nga ta. Wen papa, umaya kon. Ornusik biit ti bagi. Tanda ni sang kamot ta na nalasin maan. Ado ti nagbaliwan ti langam ka di damo pa nagkita ta. Kaslawan sakit mo, maan. Nasaya atan ti panagriknak. Dakal ti naitulong dagiti aga sa tumtumarek. Malaksid ka dagiti sa diwa nga ikan ken natang nga ipapaunag ko. Nakatulong pa'y atik presko nga angin alang lang abag. Nagragsak ni Sir Romualdo ang nag-istorya may papankan ka. Aywan gayam. Amangan no kayat mo ti sumurot kada kami kini Honesto ngagpasyar iti Palawan. Agyaman na kiti panangawis yu kanyak, Alena. Ngam, amangan no jak pa'y kabailan ti agpasyari ti adayo. Nadlaw ko ang naunag di pampanunodam. Adag di pa ilang problema, miha. Papa, naragsak siguro da Honesto iti panagpasyar di adya Palawan na niya. Nalagip mo manida. Di mo ibaga ngagsilos ka iha. Ala ni Papa, sutilindak. Ipod naman kanyak. Awang ka din tinabati ari kanam kini Honesto. Papa, saan tayo kuman napagsaritaan day tabanag? Naragsak day diyan ayat da. Bilang ko lang nga na may sa pagayam ko ni Honesto. Naragsak din ayat da. Nga maging ka saan da makapagkasar? Saan mo may baga? Noan niya ti pagtungpalan ti ayan ayat da. Kalaat kat ngarot, anak karik na ak itilitay. Ningamin Papa. Noan niya laditan ti maipalpalagip na kanyak. Kunak na nalipat ako ni Honesto. Ay, atik pa'y lagayam. Bueno. Adda pa'y laang pasit na dito'y pusok. Ngam, agpating kalaangan tita. Tapno sanak amasaktan. Basol ko matlang ti amin. No apay ang nakasarak ni Honesto iti sa bali nga ayatan na. Talaga na pinta sa pagpasyaran dito Palawan, Honesto. Manipod perto, prinsesa. Bumalasiw itong agpasyar iti may sa nga isla. Kalaat at dimbakal dagi ti daluya. Maulawak pa yan. At tinasayat, agsubitan iti kabinta. Mari na kayo sa barko! Mari na kayo! Huwag nagpay sa Honesto. Madlaw ko nga girig at ti barko. At di pa nakaulaw ko. Isalakan na kami. Saan? Honesto! Mamatay tabat iti na ito abundaway. Kaya ko as nga ara ko pakan ka. Ay, tagkakulay. Kasta ulit ipigargar mo. Pagkalmahan tirik na, saan ta matay? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Honesto! Honesto! Saan? Honesto! Saan? Diyos ko. Tagtagay naglagayam. Apay ako sa titagtagay mo. May panggap ka ni Honesto. Naman din rin daw, anyat mapaspasamag ka, kagipikis ka. Papa! Mabit lang!
Oh, Nagtagtagay na pagpapa. kat, hanya tinitag sa gainap mo. Kasta unang ikis mo, nabaring kwasak ba eh. Natagtagay na ko niya. Dahil ito, uminom ka. Agyaman na papa. Iya, Ernesto. Ngem, saan ko mapagsusurot dagiti pasamak papa? amang ano pang panunutim launay. Agpuno ka man kanya. Uray ka di iti agayan ayat dan kanya Alena. Ay ayatin pa ilang tisigod na kaya nayat mo. Diyak kaya't agulbot ka na kayo papa. Maglunan. Ay ayatek pa ilaan ni Ernesto. Sige, sige. Pagkalma ang tiriknam kat ituloy mo di maturok. Pasensya kayo papa. Agsubli kayo latan iti kwarto yun. Pasensya kayo. Iti pan nakasing hakit iturog yun. Uray ta nagkalman dagiti dadakkel a daluyon. Mabalintayin ti tumapog iti tao nga kalap. Kabalan ti dakkel a bilog a pagkalap tayo asubaan dagiti a daluyon. Ha? Ani? Mabitlaang. Taon sa dayjay. Tao. Atidok tibok na. Babae. Ni Alena. Natay samaton. Umang-angas pa'y. Nalmas laki de. Masapol ang mairwar na. Tinainom na adanom. Nakapsutak. Sa dino ti ayan ko. Kwarto. Ti ayan ko. Ni Jack Mariro. Hospital di tayo. Apeng. Malagip kon. Ni Alena. Anya tinapasamag na. Sabi ko tanais palakas kanya. Jack ni namnama. Akas Jack mapasamak ka na kami. Ni Alena. Ti amok. Agar arapa apak lang nanang. Ngam ni Alena ta ito'y. Kasano na kaumay ditoy? Anyat na pasamag. Dahil tati saan ko amay palawag, nanang. Orahin tayo makapuot. Kat mamuan tayo no kasano anakadanon dito'y. Kadwa na nga ta ni Ernesto. May sana nakitak anakadasay iti igid ti baybay. Ti amok na tayon. Ada so magmamana sugat iti bagina. Ngam nabiyag pa'y mat. Hina, pudlo ang nakapinpintas unay ni Alena. Nang, daytan, makapuuton. Ay, Alena, kumusta kan? Siya sino kayo? saan na kami ang mailasin? Saan kayong am mo? Anya tinapasamak kanya? Apay nga daak dito eh. Nabati kayam ni papa ti cellphone na. Ha? Nagano Ernesto tagparparang iti screen. Sumbatak. Ang mga ano napatag matibagana. Hello? Maan. Ernesto? Amo ka mas daaw ka no apayasyak ti simong bat. Nabati ngamin ni papa to'y cellphone na. Siguro, nakaragragsak kayo ka ni Alena iti panagpasyaryo di Palawan na niya. At dadakil ang problema. Ha?
aging kaita. Saan da pa sa pulan ni Alena? Saan ka amawatan? Natikit mo asawa nun isto. Tagas din ang pasamat. Naarinab-nab ti barko iti panagpasyar mi kumaitimay sa nga isla iti Palawan. Kunak namatay kami idin kini Alena. Diyos ko. Kitagtagainap ko. Honesto? Naispalang kagpaiso. Ngem ni Alena. Kita niya. Barang masapulan tang tumatang. Ay, Diyos ko. Sapay ko mata maispalakaskan ka. Saan ang pagagawin dito Ilocos? Aging nga awan pakadamagak itinapasamak kini Alena. Ay, Diyos ko. Nagsubli ni Papa. Nadlaw na siguro. Nabati na ti cellphone na. Mabait nga. Nagsublin sa ni Papa. Isunti ka sa ritam. Kanya lakit din dayjay at trahedya. Kabayatan, tinaragsa ka pa nagpaspasyan na. Kita man lang nagpaiso na kiti pasamak. Papa. Anya nga tang tinapasamak ni Alena. Nasakit man nga awatan ni Honesto tinapagtang iti kainayat na. Ngam, nawan gasat ni Alina, awan maramidan tayo. Kaasimat ni Honesto. Nadlaw ko ititimot na tiliday. Ken panakariripok. Talaga nga'y ayatin na unay ni Alena, Papa. Maani ha. Payakas dati pa ng matmat yung kanya, Papa. Sakay na ko, Ma. Kasi bibiyag pa ni Alena. Kung ang amin ni Honesto, saan ka nung agawid dito yung Ilocos? Aging gaadida makita ni Alena. Kasanun no. Ay Diyos man na nga asi. Amuyo, Papa. Kabayatan na kasasaritak ni Honesto. Kas taon na pa nagtibayok. Nalagip ko nga minti. Tagtagainag ko. Maipapan ka ni Honesto. Naimpag. Tanagbiyak matlamang. Kumusta kan? Anyat marikrik na Alena. Akon katipay ti malagip mo. Kurang laang nga itugtog ko ti ulok ititiding nana. Talaga nga awan ti malagip ko. Bareng no aksublin tumutla ang tilagip mo. Sino ang ngagpaiso? Kasano anak kadanonak dito eh? Ay, naamnesia nga ta. Awan apulos malagip na may papan iti kinatao na. Balasam ko. Ituloy mo ti aginana. Agdardaras nga agturong ni Nanang ditoy. Hapay nga ta. Badong! Ina, badong anak ko. Nasarakan da ka nung tinarinib-nib abarkaw. Anya ti kunayo, Nanang? Adahatap ko. Dahil abar ko tinagluganan ni Alena kat nalabit kaduanan ni Olisto. Anya? Nupudno day tangay bagbagayo. Saan amabalin amamon na nga dito ni Alena? Ay isaan mo nga ilamang ni Alena? Madaksal ka lakit de. Saan ka amabain ka ni Olisto? Dayto yung tigundaway ko, Nanang. De, kanya ti kayat mo asawan. Awan pulos ti malagip ni Alena iti kinatao na. Saan ko nga ipalubos amaya dayo kanyang? Oh, badong. Madanagan ti langam. Ti amom nga takat, napukaw akon. Nakita da ka dagiti kasinsin ko ang nagturong dito igit ti baybay. Yaso ngayon may kasinurot. Saan ka madanagan? Awan ti panggap ko nga aglemas. Alena? Ay na, nakapinpintas ka launay. No amumla ko ay ayatan ka unay. Saan ka mata na makatimag?
Kit-kita anak matlatan. Ah, nakapinpintas ka ngamin, Alena. Agpaiso? Agyamanak. Ha, kita ang tilumlum nagkainit. Nagmayat ti Maris na. Ako namnog tatapaw iti kaslaawan. Patinggana amang liwang-liwang at taaw. Naibaga ni Papa nagkita kayo. Kaano pa ya si Mang Petkan? Kamusta ka na? Nalidaya kasi Mang Pet. Nasuro ka makabulan ko iti Palawan. Kasanda na nakita pa ni Alena. Makipagrit na ak, honesto. Ngam, apay, ano talaga tinapasamak na? Awanan ti kaya nayat ko. Nagkas ang matanday tapasamak. Nakaragragsak kayo anak pasyar ije Palawan. Bayat alumlum na ti barko. Nakairo ti panangarakop kanyak ni Elena. Malagip ko pa lang ti langana. Asaan anak kaigbat kanyak? Saan mo apo kawan tinamnamam? Amangan no si bibiyag mutlaang ni Alena. Babalawan dak, dagiti naganak yung kana. Ngam jakmat nagayatan tinapasamak. Sige, kakadwa. Pagtitinulungan tayo ngay disiag, dagiti nakalapan tayo. Itay pa nga gururay, dagiti kumprador. Ah, Alena. Anya ti raramidom dito eh. Ay na, impilit na ti simuro ti ikit ti baybay anak ko. O anya, nakaado kayon sakit day. Oo, nanang. Naranaan mi ti pangan dagiti ikan. Ay na. Nagbak ng kayo gayam. Nagdakkel ti pilugyo pagkala. Kakadwa. Saya atin yung diskarga dagita. Paglalasinin nyo dagiti dadakkel kan babaset. Wow! Nagatot na gito nga ikan ba dun? Nagdadakkel pa'y. Anya tinagan na gito nagdadakkel nga ikan. Ay na, balasang ko. Nagduduma a klase na kita. O agpaigit kakit day. Umayan na kiti komprador. Badong, itay pa'y asimrek ni Alena iti kwarto. Anya palat aramidem dito irwar. Nang, saan ko mas baalan ti kinaragsak ko? Saan nyo kadi anadlaw ti kinasingid ni Alena kanyak? Ukat, anya ti kayat mo asawan iti dayta. No, armag nga ta. Di siguro pain anya. Saan ka amang namnama? Amang masaktan kan tulaang anak ko. Laglagi pa. Awan, ti malagip ni Alena, iti kinataon na. Nasaysaya at pa'y nukasta nanang. Iti kasta, sigurado nga yatan nak ni Alena. Maditi kasta pang panunutam anak ko. Pananggundaway daytan. Amang pagbabawi ang tulaan ti amin, ha? Didak ko maublagan nanang. Ay ayatag unay ni Alena. Pasensya kila ko man narabian kami unay kinmaan. Saan mi matan na napuutan ti oras, sir? Nagadungan mi na nagsarsaritahan mi, Papa. Gapo iti kinaragsak mi. Dandanisan mi pa yan na napuutan ti oras. Awan na ni aman na honesto. Amo ka na talaga ni Maan. Makikuyog kin ka. Sa anak na rin agbayag, sir. Kat nga. Rabi una yan. Sige, agan-anad kay ti panagmanihom. Maan? Maan, madlaw ko katag subsublin ti sigod akin nasingid yo kin honesto. Amangan no, nagsinubyan kayo ba din? Ha? Ala ni Papa. Punggayam, saan na ka di na malaglagi pa ni Alena? Saan may apagsarsaritaan day ta, Papa? Ngam, nakailaliwag san? Naaklunan, tinapasamak, iti day di Alena. Nukas pangarigan sa agarmanan keng ka. Aklunam ka di. Diya ka mo,
No anya ti sumbat ko iti dayta sa ludsudyo, papa. Ang namamuyo. Agpada kami anaragsak ka ni Onisto. Tunggal agkuyog kami ngagpasyar. Nagpintas gayam apagpasyaran dito igit ti baybay. No kastoy arabi Nangruna kat salag. Alena, Oh, apay ba to? nakapinpintas ka? Agyaman na. Sapay kumata di nakaguray ti dito ngay pudnoking ka. Ay ayatan ka. Agyaman na kiti panangimatag mo kanya. Asidagtirik na ken ka. Jak amo no ayat daytoy amarikrik nakparaken ka. Makaurayak no kaano nga klunam ti panagayat ko. Alena, mabalin ka di nga prusak ti dakulap mo. Kayat ko ngay parek naking ka. No kasano ngay ayatan ka. Oh, maan. Apay ngagluluwa ka. Pasensya kan. Jak malabdan ti. Agluwa. Gapo iti ragsak ko. Tiyang ko kiti mataya ko na. Jak namnamain nga. Agayan na yat kamanin. Agyamanak. Tasan nakgaya manalipatan. Jakon kayat nga agin natayo tapay. Ikarik. Saan kanton alipatin? Namabalin? Kayat ko nga kasartan. Anya di ko na. At datan iti umno nga edad. Umanhugot kan. Kayat ko nga kasartan. Tapno saan ka na mapukaw pa iti biyag ko. Saan ka kumagumanat? Ikanak kumay tinaan-anay apanawen amang panunot anay imbag iti amin. Pagduaduan na kadipay lang. Saan mat nga iti dayta? Ayayatan ka, Honesto. Yang pampanunutat. Kasanon no? Kalaat nga agsubli ni Alena. Naawat kong tinapasama kini Alena. Kat bayat lagi tinaragsak ka kanito apa nagpaspasyarta. Nariknak. Nagsublin ti sigod apa nagayat ko ken ka. Ngam. Salod-sodok man ken ka. Kasano? No si bibiyag kayam ni Alena. Anya ti aramidam, Honesto. Imposible ang mapasamak dayta. Ngam no bilang pumudno dayta. Nagasawatan. Saan ang nagbaliw tiriknakan ka? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patalata. Jack mo nang namaday dyan ngayon baga kanyak ni Maan. Mariknak. Awan pa nagduwa-duwa na kanyak. Ngam, kasanon. Nupod na si bibiyag pa ni Alena. Kat kalat ngagparang kanyak. Alena, sali naman tiyan mo. Pakawanan na ko ma. Ngam adan ni Maan dito'y puso. Nuan niya laditan ti dinamdamag mo nga minikini Honesto. No si bibiyag ko man ni Alena. Nagparang ko man. Jak man amo, papa. No apay kalaat latan nga imapay iti panunot ko ti kasjay. Adda ka di pa nagduwa-duwam kan kwa na.
Mariknak. Ngay ayatan nak ni Ernesto, papa. Mhm. Nupay, jak na naman idi nga agsinublian kami. Hingam na. Rumbang ka di. Ang makikasara kadagos kan ko na, papa. Adda kayo ni ti husto nga edad. Kinapugno na. Mailiw akon ang maandaan iti apo ko, iha. Papa, Iso tingit-ting manay bagay nam. Sa bagay, narigat ngagpaiso ti agdardara sunos. lumabalin. Saan kumapay akadagitoy, papa? Jak maawatan. Noan niya daytoy nga umapapay itiriknak. Jak mas baalan ti kinaragsak ko iti panangaklon mo iti ayat ko. Natungpal mo't lang tinabayagan nga inararapaap ko, Alena. Batong, Ti kahit ko asawan. Manipod nakita ka. Nagrusing ang ti panagayat ko king ka. Agyaman ak tamay kariyak king ka. nasingpat ka. Nariknak ti kinadungom kanya. Saan narigat asursuruan ka nga ayatan? Ikari Kalena. Kanayon ta naragsak ti panagayan ayat ta. Agyaman ak iti panagayat mo kanya. Uray saan nakpay unay ng amam mo. Amamukan. Ti kahit ko asawan. Amo ka nasayaat ka. Kat may kari ka unay nga ayatan. Kaumadyanan na. Natungpal mo't lang ti arapaap ko nanang. Kayan ayat ko ni Alena. Sigurado ka? Nga agayat mo't kun ka ni Alena? Mariknak na ita nanang. Naglaylo kanya. Kas nagasawa kamin. Ah, Kasarlangan ti kurang na. ay badoong kasanon nagsubli ti lagip na. Numalagip nanton ti kinatao na. Sigurado, panawan na kanto katsubian na ni Onesto. Sino nga honesto na napina? Nangag ni Alena ti pagsarsaritaan tan. Katagari kayo nanang. Kwa. Alena ni Onesto. Daji ubing ana mamuni nanang iji Puerto Princesa. Awan. Kasta ngagpaiso. Agyaman na. Tay manugot ka matlahan nga agkasartamaan. Pinampanunot ko ana imbag ti amin, Onesto. Gapo ta mariknak ngay ayatan na. Kat nariknak mat ngay ayatan ka. Awan ti kapuna sa anak nga umanugot nga kasartan. Itapelang. Nakaragraksa ka kon. Oray siya. Naragsak ako na yunay. Pudnoti ko na ni Papa. Panawanan. Tapno agkasarta. Adatan iti husto nga idan. Amo ka ni dahi pinipapang mo. Kaya't ko akasarita tamatlaeng. Sakta planuan tano kaano ti kasarta. Amunan. Inyo man ko ana imbagken ko ana. Noom-numot laang ti pangngedeng ko. Sakbay nga manugot ka makikasarken ka. Umanugot nga ta makikasar ka kanyak. Awan ti problema ken Papa. Pabor la unay ken ka. Nagsaya at samot ti panaggayem yo. Taidisin mang puweta ka masakit. Inyawag na adagos ken ka ti kasasaad ko. Wen. Nasaya at launay tilinangan mi kan papang mo. Ura idi saan tapay nga agayan ayat. Tinadlaw ko pa'y kitdikin ni Papa Idi. Kaya't nangagsinublian ta. Ngam... Diya ko ni tuloy, Onesto. Amo ka mauwatam ti kayat ko asawan. No may panggap iti dayta banag. Awan isusupiat ko. Pabura kiti relasyon yo. Kiti paay ko ti pamindisyon iti plano yo apan nagkalaysa. Agyaman naklaunay, sir. Baba, wen, dayta ti rumba nga yawag mo kanya, taday tantumod lang ti pagtungpalan na. Agyaman ak unay iti pamindisyon nyo, Papa. Ket, kaano nga rod,
Ti plano yung panagkasar, iha. No mabalin, saan di ko man nabaybayagan pa eh. Papa, Oo. napaot mat nga tanti makabula na panagsagana mi. Kasla agdadaras ka mo tanyag kasarta. Kasla da itartaraya ma. Si kalang ti ayayatek, maan. Apay nga binabaybayagan nyo pa lang. Agawaan nyo kidin, tapno addan apo ko. Ni papamat. Agplano kami paimot akin ni Onesto iti panagkasarmi. Apo ka dagos ang tibagbaga. Kaya sumulat tong pal na, di uray pa yung singin. Naimbag ta na ira na apaya banda kayo di Ilocos, nanang. Ibawon kayo kumatap no amon nyo ti kasaat itan ni Honesto. Apay, anyat kayat mo amaabuan, may panggap ka ni Onesto. Urean niya ditan? Nanya ti madamag yung may panggaping kuana. Daisun to ti padamag yung kanyang. Tulungan kayo amang irubot ka dagiti arwatan nyo na napina. Papanan nyo ka di? Kuha, mapanak ijay Ilocos. Ngam, sana nga agbayag. Ilocos? Apay balasan ko. Nakadanon ka ka din ijay Ilocos. Saan pa'y nana? Sa dino ka diti Ilocos? Nujak tupay amo na Tagaloak. Aging ga ita. Awan pa'y pulos malagip ko iti kinatao. Aging kita. Saan pa yan nagmaumaw ti kinaragsak ko? Kasla tsak pa'y lamamati. Adumanon dahi ito pasat iti biyakta. Saan ka kadipela mamati? Agin inarakop ka lang arutan. Kalpasan dahi di pa nagsinata. Sana nagbayag. Nagsakita kiti nakaro. Tiamo kitin mataya. Sa naragsak ti ayan ayat yo kan ni Alena. Numabalin. Saan tan alagi panday ta? Sa di naman ti ayan ita ni Alena. Amok ang naragsakan. Naimbag ta si mangpat kayon kan maan, Onesto. Itay pa nga urayin na kayo ni Pina. Ay, naimbagngal daw yung kanimaan, Onesto. Naamwak kini sa Ronwal daw, agasawa kayo matgayab. Huwag gayam. Nalipatak matin tinangawis ka na kayo. Kumusta kayo matidya Palawan? Ay, nasaya at matbasitan, ti pa nagbiag me. Kinaasyan da kami matlaan, dagiti kakabagyan me. Kat, natawid ni matlaan, at isa ni ko ana ibati, dagiti dadakil ko. Sige. Ituloy yung teksar-sarita, Pina, Onesto. Panawang kayo pa eh. Sige sir. Basta, nanapina. Kadwayo ka din ni Badong? Mailiwak matindi gayam ko. Syaklaan, tinagawid. Kan nagsubli akmat lang nga dagos di Palawan. Da kayo matkayam tinagkatuluyan kanimaan. Talaga saan nga mo tigasat na? Tadaga po na, no ape anak po ko na Elena. Naragsaka kung iti panagdan nami kanmaan. Alina! Anak, tapos-pasakitan ka, balasan ko. Alina, agrin ka! Tagtaginip na kayan ti amin. Lumlumnad kang pa iti barko ang nagluganan mi. Anya? Aging ga anak kaibutak iti kain narakop ko ang lalaki. Ay, Tanya, sangko. ni Honesto nga ta, ti ibagpagana. Dandani kayo sa atin makapangkan kay Onesto, Papa. Masaduta ko mapaya bumangon. Kasla agkakapsot ka maululaw. Oh, madmali ka titirik nam? Sakba sumrakak.
Idawas ka pa lang sa ospital. Ulisto ho. Siya ko unti mangipanagin ko na doktor. Amang ano, aginawan ti asawam. Tsaka mo papa, talaga nga kakapsuta. Ala, agsubli ka pa ilangarod nga giday ti kwarto yo. Paliibok pa'y tibagik papa. Barang sumaya at tuntirik na kat mamigatak tuan. Ad-ad ang agkapsuta. Nuawan ti may paunag ko. Sige. Nalpasa kon papa. Agdi ko sa kon. Makamukay ton kinimaan. Kat ne, ado pa'y tinapatag nga si kaswak yung opisina. Itay pa yapalpaliiwan ka ba to? Naunad sakit ti pagpanunutan. Jay ka di natagtagainat ni Alena ti pagkariribo ka. Nana, Nakaununag ti sinaay mo. Kunak ngamin kan ka iti. No agsubli ti lakip ni Alena. Ay, delikado. saan ang mabalin na mapasamak day tanana? Tsak kaya't ang mapukaw ko ni Alena. Ay ayaten na ka. Tadi na amo ti kinatao na. Ngam kasanon. No. Ay. Amo. Tinatagtagainam na. Kat mangipasimuda ag adandanin ag subli ti langit na. Ay ayat unay ni Alena. Amuyo da ita. Hindi pa'y laang nanang. Kas panangisalaysay ni Onesto, idinagawid na kaya Ilocos. Limnad kano, tinagluganan da ang barko. Sakbay ngagsubli ti lagip ni Alena. Masapol ang may kasarkon. Kat awan ton ti maaramidan na pa'y. Nay, apay anas dao ka. Kaslagas sao tamatan. Tamay may sa abalay ti pagnanaadan ta. Dayta ti pangipapan nagiti kaaruba. Kat agyaman nagtaamom adinayaw ti kinatao. Gapu tayo ayatan ka unay. Napanunot ko na saysaya at no kasartan. Saan ka kumaamasaksakan ba do? Amok nga ay ayatan na kunay. Ngam sa anak pa'y anak kasagana. Di na ka di ay ayatan. Ay ayatan ka unay ba do? Saan ako maapagduaduan? Uray saan ko pa'y akayat ti makikasarkan ka? Ang bayam ta panunutot ana imbag ti amin. Sige Alena. Ngam sana mabalin. Masapol ang mapilit ko na Alena ang makikasal kanya. Aray ko, Ane, apay Alena. lahat ang nagsakit ti ulo. Nakasaksakit. Kaslamabtak ti ulok iti ut-ut na. Alena. Marigata na pa yan nga umangas. Tulungan na ko ma. Alena. At tibayan nag-aging niya iti kwarso. Umpat ka. No namin anon ngay bagami kinonisto ngay pandakay ti doktor. Numanon nga aldawa kanayon ka nga kakapsot. Mabuti nga nagpaakas, papa. Kasanon no, nagsubli ti sakit ko. Ano niya? Ngamin patalga ti doktor hindi anay kan. Babaan ka dagiti agas sa tinumtumar mo. Nalapdan ti panagtinag ko maalokimia ti sakit mo. Saan ang mabuting amatay iti, papa. Yamita, nagasawa kami ko noon ito. Mabuting ako. San ka amatayi ha? Ngam, Iso amasapol ang maipakita ka iti doktor. kasanon no kasat kung ti matay. Pagkalmam ti Rignam, sanda ka mapukaw kini Unisto. Itawan pa asaan nakasinabat ni Maan. Kung nadya katulong, asipod si Mang padakan pa pamanipod ospital. Saan ka no pa irimor iti kwarto mi? Mapanak man iti kwarto. Maan?
Man. O pinagsangsangit ka. Pagkawanan na ko, Honesto. Apay. Apay akas taong itisangit mo. Nadingitag. Ngam saan ka maipayan? Iti anak, iti uray ka anuman. Anya ti kahit mo asawan. Saan ka kumangagsangit? Pagkalmang kirik na. Laglagit pam. Pagtuyak ang mga ayat kan ka. Kung na ti doktora nakapsot ti resistensya ti bagik. Pagkagano ti biyag ko no agsikugag. Ang mga Luis upay ti pagkatayak. Anya. Ngamsa na balin. No patay matlaang ti pagtumpalak. Kaya't kung ada maibati ka pakalaglag ipagkanya ko, Nesto. Saan ka kumangagsaw iti kasta? Saan ka nagliday? Amangan mo makapadakas pa iti salunat mo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Honesto, kumusta ni Maan? Nakaturog ka din? O sige, tumagay ka no kahit mo di uminom. Itala na makita ko uminom ko iti arak, papa. Ridugyak pa lang itay sakbay amang rabi tayo. Pagpahima si Dikan, kan bareng mala ko na dagos ti turog. Masya na kunay kanimaan. Naiturog na pa ikat hindi pa nagsangsangit na, papa. Saan na maawat? Saan na mabalinan nagsikog? Sayang. Hinararapaap ko pa'y di madaan iti apo ko. Kalpasan na. Maawatan kayo, papa. Anam, napatpatag ti biyag ni Maan. Nagyaman na kiti pa nang ipatag mo iti anak ko. Kandi pa nakawat mo. Asan kayo amadaan iti anak? Saan tayo ang maawanan ni tinamnama, papa? Manangaasi ti Diyos. Ay ayatan ka unay ba doon? Mariknak mati pa nang ipatag mo kanya. Maawatan ako ma. Anya ti manglaplapet king ka, tapnog kasartan. Diyak mo. Saan ko ang maawatan tirik na? Anya ti kahit mo asawan? Saan ko ang mailaglawag? Sapay ko matamawatan na. Amumutin di ka sa saan ko. Aging nga. Saan ko ang malagip no kinasasino ka? Di ka pilitin, Alena. Nga, diyak ipalubos ang mapukaw ka. Uraya sino ka pa'y? Laglagi pum ko, ma. Ay-ayatan ka. Nanapina, da kayo gayam. Saan na maisin at ipadagkita may timang liwang-liwang at taaw? Naunagsak at ipang panunutam. Saan nak nga inggaan ni Badong? Numabalin. Pilitan nak ang magkikasakan ko na. Ha? Kasta. Ay, makadlawan ni Alina. Diyak mat maawatan tirik nak nana. Adasat sa pulin ti bagik. Gapo nga ta, taaging gaita. Awan pa iti malagip ko iti kinataok. Alina, Anya nga tati kayat asawan na jay anatagtagi na punana. Adda nga ta pa kay naigan tinalnard abar ko iti kinataok. Oh, naklaat kan sa iti pan nakakitam kanya kagtugtugaw iti abay mo. Anya ka di man iti pang panunutang. Di ka matanakan kanya ko, Nesto. Amo, malagip ko laang ni Badong. Abaya di yu pinasyar ida kan nanapina. Idinapan kayo ije Palawan.
Saan ko na pinanunot dayta? Gapo itinalaw sa panakariribok ko. Honesto, kasanon no, si bibiyag gayam ni Alena. Lalagip mo man ang dayta. Kas pangarigan. Dakas tigasat ko ket kilaat nga agparang ni Alena. Dapay kung daway yung agsinublihan sa kiti. Di mo panunutan dayta, maan. Saan ka mapukaw kanya? Laglagipam. Dito'y posok. Si kalaing ti ay-ayatak. Awan ka ti bagbaga ni Alena. May panggapitin na tagtaginap na nana. Dito ti pagyamanap ni Alina, badong. Naisingad na namin pinsan ti bagida kanya. Isungawan ko matirason. Tapno saan nga manugot nga kasal kami. Awan ti mailimad na kanyak. Adda pa nagtalag na kanyak. Anya ti kaya asawa ni ti dayta nanang. Awan pa nagtalak ni Alena kanya. E din tuta kain ayat na. Isa anak kasta ti kahit ko asawan anak ko. Sa bali lang amin, no pada na babae ti kasarsarita na. Panakunak, mangrugin nagsubli ti lagip na. Sana mabalin dayta nanang. Ne, kabuteng mo no agsublin ti lagip na. Amok, nga ayatan nakunay ni Alena. Masapol ama alukoy kung agkasal kami. Saan mo apilitan no saan pa anak kasagana? Iparik nam ket di, tinalaos a panagayat mo kenkwana. No anyan tuman ti mapasama, kas pangarigan ta agsublin ti lagip na. Ket awatem to kuma ti kinaputno. Nadlaw ko anapasnak ti panagsarita yung kinibadong ina. Nagbainak anak ibiyang. Siya ka di tinagsarsaritaan nyo? Alina, balasang ko. Ay ayatin na kaunay ti anak ko. Ay ayatik matunay ni badong ina. Ket, gapoy ti dayta. Kaya't na nga kasar kayon. Diyak mat maawatan tirik na nana. Kasla damang laplapod kanya. Ay sus, agsubsublin sa nga payson ti lagip na. Nana, kailaat nagulimag kayo. Adda ka di ilimlimit yu, kinibadong may panggap iti kinataok. Ay awan balasang ko. Pakawanin naklakuman ni Apo Diyos. Marilibo ka naklaunay. Asino ak talaga. Dahito iti may sa agapuna nga agtukyad tirik na makikasar kinibadong. Oh, kasla may liliwan ka matin na nangarakop kanyak, maan. Apay, saan mo ka di akayat? Nga aglailo akin ka? Ay ayatin ka, honesto. Ay ayatan ka matunay. Agyaman na. Ininot mo't laangan ang malawlawagan ti panunot ko. Saan mo ka di ang madlaw a pumigpig sa akmanen? Wan, madlaw ko mat dayta. Ti paglidayak. Saan ta maipayan iti anak? Oray may sa kumalaan. Saan pala nga dayta ti pananutam? Uray awan anak ta. Saan nga agbaliw ti panagayat ko kan ka? Oray no. Oops. Sabadi dayta isa mo ha. Oray no di mo ituloy nga ibaga. Amok man iti pampananutam. At katawaan nakpay. Kaman. Honesto, agyaman ako na iken ka. Si katiga po na, tuhapay at tarigagayak pa'y ti agbyag, itinapaot. Nangag ko tinaragsa kapanagkinkin na tawa yung agasawa. Bana kapakaragsa ka kunay, iho. Papa, awanan ti problema tayo kinimaan. Nasarantan.
Kinaragsa. Gapuday ta amin kin ka, onisto. Agyaman aklaunay. Pagrabang timang paragsa kiti asawak, papa. Nay talang. Talagang sang awanan namna mapahimadaan kayo iti anak. Dahil ako mati kayat ko alitli ka na pagsaritaan na mabalin, papa. Diyak kayat ngagliday ni Maan. Pasensya ka lang kuman. Tinapatag ka niya. Tibiyag ti anak ko. Imbaga mati, doktor. Ngawan pagdanagan tayo iti salon at ni Maan. Dahil talaan, napagkat kan ko na ti agpas ngay, papa. Isardang tayo na pagsaritaan dahi tananang. Ang mga numangag na kayo ni Alena. Kagapgapo kiti kwarto na. Nay mas titurog na anak ko. Badong, dandanin mapasawak ti pagbutbut ngak. Sana mabali, nanang. Saan mo ko maapilitan ni Alena? Ang mga nukagura na kanton. Dikit di aramidam. Ipariknam tinalaos a panagayat mo kankwana. Nanang, kurang ka di pala ang dagiti raramida. Ay, ad-adapay nga ipaayam iti panawon. Tauray saan kayo pa'y nga agasawa kat dungdungwam. Masapo lang maawatam ti kasasaan na. Nanang, No bilang taag subliman ti lagip na, barang agtali na ito iti puso na, ti patem patagyo. Amom na tan di pang sarakam kanya-kanya batong. Ayuyang ko dito'y igit ti baybay. Alena, ayatan ka unay. Ay ayatan ka man unay, batong. Umanugot ka kuman nagkasarta. Ikari, naragsakto ti panagdinata nga gasawa. Saan ka kumaagumanan? Saan ko amawatan ti riknak? Kasla sa anak pa'y anak kasagana. At dasap sa pulag ang kurang kanya. Ha? Mao makasiguro na makangag iti dayto nga ibagag. Numasarakak tong ti kurang kanya. Ano agsubli ti lagip ko? Nakasagana akto siguro na makikasarken ka. Tariring mon sakit day. Apa nakarupangat ka? Kasta unit ikurutrat tamogin mo. Jack na puutan ana iturog ko gayam nana. Naibangon ko ti panagsakit ti ulo. Anya ka di ti marikrik na. Amagano kayat mo ipan ka iji ospital. Awan ta nyaman na nana. Agtempla akman kit di iti kapit. Tabarang mabang-aran ti riknak inton madamdama. Bay siya kung ti agtimpla iti kapit. Agtugong kalatan dito'y salas. Kababain pa'y kada kayo nana. Talaga ang maulawak. Ay, sus Maria Josep. Ay, Alina! Ay, nagdardaran ti ulo na. Ay, naidasa yan, di ti dapar. Ay, nabadong, madanagan ako. Hindi matlag sublin ti puot ni Alina. Ang mga namapakaruhan, hindi pa nakaitubag ti ulo na. Tenang, anyang amin din na pasamak ni Alena. Ina, nakariing, nasakit ka no ti ulo na. Itay mapan ko maiti kusinat at timpla iti kapina. Ang gan natumbamagtan. Naitugtog ti ulo na, di tadatar. Anya ti ko na ti Doktor Nanang. Ay, Ang mga no, dapasit ti ulo na nadangran, kat masapol ang masitiskan. ay no iso ti kunada, ay kat masapul atap no masigurado no natalagad ti kasasaad na wano saan. Yung urayan tayo ka no ang makapuot. Yung saan matla makapuutan, Nanang. Uray siya, madanagan akmatan. Ay na, sige, panawan ka pa dito anak ko ha. Ay nakmamadag kararag iti chapel. Sige, Nanang. Diyos ko. Ispalin niyo kuman ni Alena. Saan niyo ko mga ipalubos nga atatakas ang mapasama kiti ayayata. Narigat ngagpahisunupasik at trabaho latan. Masapol nga galiwak sa itaymot. Wen nga rin, papa. Nabayagan na Jack nakapan na dyan pagudpod. Honesto,
Saan ka kadi maktangan nga maneho? Ano niya ti ko na sublatan ka inton makadanon tayo jay baruyan. Saanan, Papa? Kabalak na ito eh. Malagip ko mani ha. Kumusta ti Marikriknam? Di tak pa kadanagan, Papa. Awan sakit ko. Oh, nakaadayo tayo mat gaya man. Dahil itong dagiti windmill, oh. Wanyag paiso. Honesto, isardan mo pa ilang ti kotse. Ag-picture tayo pa ilang dito eh. Ang mga numaldawan tayo una adumano di pagudpod. Into nagawid tayo langan. Ay, umiyan tayo mo di pagudpod. Pag gusto man langan kaya asawa mo nisto. Sige ka. Amangan no agi nawak, dada ka sa mapasamak iti si Kugko. Magidam. Sige ha. Ay, agar arapa apaktay daeng. Amok lang aruda na sana mabalin. Badong, agar-arang ang Alina. Ay, agyaman ang Diyos ko. Impangagyo, ti kararag ko. Pag sinsinublatan na tayo akita ni Alena, Nanang. Kaslalas-lasinan na tayo. Sa dinagtayan ko. Badong, nanapina. Alena, apa yan nasdao ka nakakita kada kami kininanang. Ket, kumusta ti Marikriknam? Sungbatan nyo ti sa ludsod ko. Ti maudi ang malakip ko. Nakaara ko pa kini Honesto kabayatan alumlum na ti barko. Ano kasta? Nagsublin tilagit mo, Alena. Ni Honesto. Anya tinapasamak na tayo ayat. Nakapsut ka pa ilang, Alena. Ituloy mo ti agana na. Ay, Napasama kong pipagputput ka. Saan ang mabalin ang mapuka kong Alena? Ipalopos. dahito yan tayo ibagbagakan ka, anak ko. Itata nagsublin tilagit ni Alena. Inosenten, itinagbalin a relasyon niyo. No tinulungan tak kumaan ang alukoy kina Alena. Di nakapagkasal kami. Dakdakkel ti problema no bilang kasta tinapasawag. Badong, nanapina. Tulungan dak ko mga agdamag na niya tinapasamakan kini Honesto. Alena, landanin makatawon tinapalapas. Nakalasat ni Honesto iti day di pan nakadisgrasya yo. Lipa atamon. Gaputa siya akong tikayan ayat mo, Alena. Anya ti sasawang ba to? Uno, ginuntawayam ti pan naka-amnesia. Dumngag ka, Alena. Saanan ani Honesto tikayan ayat mo? O siyak. Badong, saan kasi katay ayatag? Ni Honesto. Nanapina. Nanang, panawan na kami pa ilang kini Alena. Kaya't ko adwa kami lang agsarita. Saan mo papanawan ni Nanapina? Uno, pinagtilnulungan tak ka di. Tinasaya na kayo laang adu at agsarita, Badong. Alina, sa balin to ti ay panagsarita ta, balasang ko. Sige, panawan tayo pa'y. At addan ti pan nakariribok ko. Anyak ka di dagiti na pasamag kabayatan ti pan naka-amnesia. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Duduatan nga agsagsango ba to? Itay payla ang ngarurayag ti panagtimot mo. Sakbay ti amin. Dumawatak iti pamakawan mo, Alena. Gapu iti pananggundaway mo kanyak. Sakbay aguraan ka ba to? Ikang ka iti gundaway ng agpalawak. Nabayagan nga tanalimod a panagayat ko king ka. Hindi datayo pa lang iti Ilocos. Amok. Saan lang asyak tinakadlang? Uray ni Honesto. Saan kong amo? Imay kayo gayam nagpasya dito'y Palawan. Nakita ka na idasay itiigit ti Baybay. Ti amok, natay kan. Ngam ikarigatak nga inalaw ti biyak mo. Gapu iti daita.
Agyaman naklaw na ikan ka ba to? Kalpasan na. Anya dagiti si marunong anak pasama. Nagbali na naragsak dagiti kanito pa nagsarsarita ta. Aglalo, hindi akay nayatan. Anya ti kunam. No namin anon nga imbalikas mo nga ayatan naklaunay. Siyak. Ay ayatin ka. Agar arapaap ka lang. Gaputan ni Honesto tay ayatak. Alena, umanugot ka kuman. Ang kasartan. Banag asaan ang mabalin. No addaan taman iti relasyon. Inayat ka akas ko naman. Ngam saan kon amalagip pa idayta. Ladingitak apasakitan ka ba to? Saan ka ngay ayatan? Apaya kasta ti panangkitam kanya ko nesto. Sa, umisisang ka. Umibita ko, ti panangarakop ko kan ka, sige ka. Maragragsa ka naklaan. Tanakalala ilo ka kanyak. Amo mo no apay. Ada kayat ko ngay bagakin ka. Oh, anya day jay. Anya nga tanong. Padasin tati maadaan ityana. Maan, amom asaan na mapalin. Napagkatkan katiyag sikog. Kas lang nga minsan anay ti kinaragsak ta no awan anak ta. Manangaasim at ti Diyos. Napigsaak mat tanti kunak. Kabailak mat nga tanti agsikog. No paggatdak nga igawid na napina. Mapaay kayo lang. Alina, saan na ko mga iramraman nakakura? Kanayon nga oblag, kay sardin na ang tiagarapaap. Tamasak tandaan. Lading itak. Awan ti malagip ko kabayatan ti panaka-amnesia. Napudno anaantaan kami iti relasyon. Arapaap lang day jay. Pangasi imi, Alena. Di na ko mapanawan. Ayatan ka unay. Saan ka ngay ayatan ko naklangarudan? Ni Honesto tay ayatag. Sandak ka maigawid iti panagawid ko iti Ilocos. Alena, awanan ni Honesto asubliam. Gaput agasawa dan kinimaan. Anya? Sana puno na ita. Siyak lang tay ayatan ni Honesto. Nadlaw ko ti pan na kay kulkuleng mo kadagiti na palabas ngal daw. Namuakin ni maan ti pakariribokam. Kunat nun awat ng papa. Asaan mi agasat ti maaddaan iti anak. Mailiw ka no amaddaan iti anak. Sila kurang ka no ti kinaragsak yo. Imbaga namat gayam data kata kayo. Ang agpagkat tibiyag na. Saan ko madayta ti saan nyo pagkinawatan? Pagtulagan nyo gagasawa ti nasayat nga ramiden nyo. Agsubli kayo iti doktor. Nasayatin singasing niyo, papa. Saan matlaan nga ni maan ti mailiw amaddaan iti anak? No di kat at-adapay kanyak. Uray siya kunisto. Saan kayo pa'y nakapagkasarili? Harapaap kon amaddaan kayo adagos iti anak. Uray sa anak to pala nga sumrag iti trabaho kintun bigat, papa. Kuyugak ni maan iti ospital. Sige, sige. Nuan niya ti patigmaan ti doktor, surutin nyo. Ngamuray may sakuma, ti agbalin nga anak yo ken apukok. Anak, Apay ngay masidog kayo nanang. Anya ti bagayo. manipod pimanaw ni Alena. Saan mo na sinardayan, tinagin inom may ti arak. Nang bayan na kaglemas iti arak. Ay, nabaybay amon, ti panagkalap mo. Tinabagda ka ba na dagiti kakasinsin mo itay? Nuwan ya't mapaspasamak mo. May samot na ganyan. Amu damat ti may panggap kina Alena. Aglemesak to pa iti taaw. Anya day ta nasasawam? Amu yung nga iti adda tayo pa lang iti Ilocos. Ay ayatag launay ni Alena.
Kakaisuna anagunod kong ti panagayat na. Napukaw ko matlaang. Idi pa'y lang inublag ka, ngam di nakmat impangag. Ayaya taglaunay ni Alena, anang. Tapay kat pa ng papasol ni Alina kanyak. Nuapay ka no, akinon sinti ka. Inreport ako ba ka no, kadagit agrabang, ti panda ka alaw mo ka ni Alena. Wano, inyawid mo kuma, ijay Ilocos. Tapnuan niya. Wala nang ako ang managing bubukod ah. Mababalaw dakkat eh. Hayaya tag-unay ni Alena, nanang. Abay, kaliklikod lang daw nisto. Mga nod na nalipatan da. Doon sa mo di katulong aglablabay ti likod. Mabit lang, umayan. Sir Ronaldo, Alina, si kakating agpaiso. Kasano napasamak di. saan kayong agar-ara paaplaan, sir? Si Bibi Aga. Nakalastak iti daydi at trahedya. Ngapay ngay talang ti panagparang mo. Mahon kaya nalipatak mo tan. Sumra ka. Agyamanak. Awan sa tikadwayo. Kaya't ko kumakasarita ni Onesto. Agtukaw ka pa eh. Dapat na pa yung ribuar kanimaan. Napanday di ospital. Orayak ida, sir. Masapol ang makasaritak ni Onesto. Lading itak. Jak mas paalan ti panagarubos dagiti luwak. Jak namnamaan abaybay anak gayam ni Onesto. Jak mas maalan ti tinaragsak kumaan. Isong agrambak ta. Gapot ang mabalin mong kagsikog kas imbaga ti doktor. Talaga saan ka na makatuturan niya? Nasasayat ko man o kadwata ni Papa. Sa balin doon ti panagrarambak tayo into masikog kan. Honesto, mariknak ti ad-adamanan apa nang ipatig mo kanya. Oray may sarang ti agbalin nga anak ta. Naragsaka kon. Sapay ko ma. Ngabit lang. Ni Papa ti umawawag ah. Apa nga ta? Hello, Papa. Mabayag kayo kadipay. Sa dino tayan yon ngagasawa. Nagka po kami ni ti Doktor, Papa. Ada kami iti restaurant. Umay kayo dito eh. Sana ka makapanaw ni Tibalay. At dagur oray sa nga ilig at sikati ka sa bulan na. Ha? Nay, sino, Papa? Ay, tara sa inyo di bangan. Tagawid kayon. O sige, bye. Bye, Papa. Sino tati ibagbaga na sa nga ilig? Alena, si kakading agpaiso. Si bibiyag ka? Wen, si Bibi Aga. Kidawag kapanawan na kami kumapailaan kini Onesto. Kaya't ko adwa kami laang nagsarita. Sige. Panawan kayo pa. Apay asaan ka makatimag, Onesto? Makonsensya ka kadi. Kunak mo'y ayat anak. Nga maapay abinaybay anak. Saan ka binaybayan, Alena? Sinapol ka. Ngam kapunta sa anak ka na sa pulan. Tiyam mo, nataya kon kat inasawa mo ni Maan asigod akayat-ayat mo. O, pinagkakalayag parang. Sa anak ababalawan. Na amnesia ka. Ngam idiag sublin tilagip ko. Namuak nga antad asawa. Pakawanan na kuma. Ngam uray kasi ti panang babalaw mo kanyak. Saanan ang may babawi ti parag-asawa mi kanimaan. At ka din mga pagsangitam, Maan.
ay ayaten ka unay. Ngem, kasano ni Alena? Masya nakin ko na. Si bibiyag mat kayo. At nabasol ko. No apay ajak na uri ni Alen. Ngem saan ko nga amo ang amnesia gayam. Nagawid dito yung nananapin. Ngem awan na ibagbagan. Mabalawam ka din ni Nana Pina. Saan na may isubli lagi ti pasamak. Amo ka na sakit para ken Alena. Ngem sikat ti ayayatek. Malagip mo kadipay day di imbagakin ka, honesto. Ano bilang awan gasat ko? Kailangan nagparang ni Alena. Panghasim. Saan mo na ito rimaan? Dahil ito'y tilagi-lagi, Pem. Ay ayaten ka unay. Kung nalpas kayo na nagsarita kini Honesto, nga mapaya mariribukan ka. Jak maawatan ti Marikrit na papa. Masyanak ka ni Alena. Mabuti nga. Anya ko matipagbut ngam. Awan ka dit managtalag mo iti asawa mo. Mariknak nga ayatan na kunay ni Honesto. Analakit akin na ang aong aminin ti pasamak. Nalapit at ay tati na ito di nga mapasama. At daga po na titunggal pagtang, iha. Oray ka ipapanan nga adda agsagsagaba, papa. Nasakit ti maawanan ni ti patpatkan. Amok. Ngam kunada, no adda mapukaw adda matumtang. Amok nga adda na ikari aparakin ni Alena. Naimbag, tamabalin pa ilapag na edad, da ito'y balay tayo, itiday di tatag mo. Anya ti plano nga ramidan, anak ko. No apay simurot kayo pa lang dito Ilocos, nanang. Nagbati kayo kumana, iji Palawan. Kinasaritak dagiti kakasinsin mo, nga iso da pa lang ti makaamu ka dagiti napanawan ta. Saan mo asinumpatan ti saludsod ko? Ay ayat taglaunay ni Alena. Nasa isaya at laangan amatayak lanang. Anya, ay sus apo, anya day tan may pagbagam. Abangan doon yaman na ti pagpanunutin nga ramidan Aramidak amin, nanang. Tadito'y puso. Ay ayat taglaunay ni Alena. Saan mo apilitan at nagikuan ti padag asaan anay kariparakan ka, anak ko? Agasawan na Honesto kan maan. Awan ti sambali a pagpilyan ni Alena no saan nga ayat na. Ala, pabustuyan ka, iti anyaman akay at mga ramidan, badong. Ngam saan ka kumagdardarasudos? No talaga na pudno ti panagayat mo ka ni Alena, iparitam padagnagam. Apay asinurot na kailangan ha. Anya ti panggap po ba doon? Kagurugura Ayatan ka unay. Saan mo ka diyan ang nagtimbag ka? Kagurugura ka. Basol mo ti amin. Pakaunan ako ma. Juan. Ako tadito'y kaongga. Ay ayatan ka unay, Alena. Saan mo nga ulit-ulitin abalik sanday? No naadaan taman iti relasyon iti. Saan ko amalagip? Ginundawayam ti pan nakapukaw ko iti lagip ko. Aramidag amin nakabagla. Tapno masursuro na kayatan. Alena, sika, di kay papanantibiyag ko. Pumanaw kan. Kat saan kanton ngagparagpay kanyak. Mawatam. Pumanaw kan! Amo ka nasaktan ka. Masaktan ako mga.
Wala, basot ko. Nakasagana ang mga authority ang yaman. Ang nagbintutak. Alena. Alena, awan pa ni Honesto. Madamdama pa iti sangpat na. Sikat ti gaganak. Awan ti amo kabasol ko. Maawat at tirik nang. Ngam nalabit anay karida gito'y apasamag. Saan mo nga ada pasakitan tirik nakmaan? Sigurado ka nga ayatan na ka ni Honesto. Anya ti kahit masawan iti daytan. Awan ti panagduadwag ka ni Honesto. Di na kuman inkasar. Kan, siya, ti umuna nga ayat na. Ngam no sa anak ko maanapukaw iti imatan na. Anya ka di at talaga ti kagaram, Alena. No panggap mo ti mangrakrak iti panagdenami. Ibakakken ka. Saan to ang mapasamak dayta? Ma, nasika nga ta tinakapasamakan ti amin. Anya nga ta ti marit na. Saan ako man nakonsensyaan, Alena? Amo, saan mo nagayayatan ti amin? Yung narapit, saan kayo ana ikari iti tunggal maysa ka ni Honesto? Kada kayo tinaikari iti tunggal may sakasta. Nasaan ti maawanan iti patpatgan. Kama mo, ada na ituding aparaken ka. Ang makaipaay iti pudno a pagragsakam. No kastamat laang ti bagbagam kanyak. Panawan ka. Oh, Alena? Makakura ni Alena apimanaw. Masyanakin ko na. Awan mapalin ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oh, maan. Apay ngagluluha ka. Anya tinapasamakan ka. Maasyan ako na ni Alena. Saan ka amaawatan? Mabitlaeng. Nagkita kayo kadiki ni Alena. May dito'y balay. Diyan ka mo niya talaga tipanggap na. Nalunag tirik na. Kasi man, saan na nagay-ayatan tinapasamat ko na. Namabalin la kumasya kundi ang sakripisyo. Anya di kahit masawan. Agasawatan. Sikatipod nyo nga yayatek. Ngam namanggag ni Alena day tang ibagbagam. At adalaang ang masaktan. Aklunek. Pagbasulak. Yamok. Natahin ni Alena. Aging ka nagsubli-tirik na ka. Ay ayatin ka unay, Honesto. Sikatiragsak ko. Ngam, ay kasano amananam ko tipod no aragsak. No amok nga ada puso nagsagsagaba. Nakitak ni Alina ang nagapo iti balay da Sir Ronaldo. Saan na anadlaw nga dakit asideg na. Naimatangak ti padang punas na kadagitiluana. Nang, basol ko ti amin. Nagbalinak ang managing bubukon. Kapoy tinalaos a panagayat ko kini Alena. Ita, naamiris mo lang ang tibidot mo. Tiamok na nang magunod kon ti panagayat ni Alena. Nagunod mo kagpaiso ti panagayat na. Ngam kalpasan ang nagsubli ti lakip na. Saan nga mo, tinapasama ka na kayo. Kasaritak lang ni Honesto na nang. Kalpasan na,
Agsubli tayo ni Di Palawan. Ipaay kong tiwaya-waya kini Alena. Ket saan kunton ariribukon pay. Honesto, pakawan na ko ma. Nakasaysaya at kaagayam. Ngamsak ti makagapo. No apayasan kayo nagkatuluyan kini Alena. Saan ka amawatan, Badong? Siyak ti nakaalaw kini Alena. Ingagarak ka saan ngayon pakamuking ka. Gapoy tinalaw sa panagayat ko kini Alena. Di mo lagi panday ta. Saan na maisubli kinapalabas? No talaga ngay ayatam ni Alena, ipariknam. Honesto, sika ti ayayatan na. Saan na mabalin? Sikat ika ikarayan ni Alena, Badong. Nunas kan nga aramam. Aramidam. Pang-aasim. Di mo gamdun ti mga rakop kanya, Alena. Nagpakadak kinimaan. Ket si papalubo sa makipagkita akin ka. Tagtalik kanyak. At adalaan ang masakitan. Apay nga ron at ang kisinara ka kanyak. Gapuken, Badong. Iawanan ba in? Pagkalmahan ko matirik nam. Ay ayatan na ka ni Badong. Dahil ta tinadlaw ko kenkwana. Ginundawayan ni Badong ti panapukaw ti lagip ko. Nalabit. Saan nga umno ti inaramid na? Ngam ka po ta ay ayatan na ka. Laglakipam ko ma. Naaddaan kayo iti relasyon. Saan ko ang malagip? Anyak? Apay, anya ti pagkitkita ang kanya kunesto. Nababa klase a babae. Adayo a panunutok dahi ta. Gaputa kabayatan ti panagayan ayat ta. Nakitak. No kasano ti kinasinaw mo a babae. Ngam insukat nagkanimaan. Nagay ayat ang kadi. Tinapatsama kanya. Saan mo ko maapanunutan dahi ta, Alena? Ti kayat ko apananutam. Kabailam asursuruhan nga ayatan ni Badong. Ngam si kalaang tay ayatan. At sa anak ton nga agayat pay. Saan mo ko maasawang ti kasta? Saan mo arikpan ti pusong para kini Badong? Ik kami ti gundaway amang iparit na. Iti panagayat na ka. Ang mga no, damalipatan yung ikarga iti bagyo na. San tayo nga mo no makasubli tayo pa dito Ilocos? Badong, desidido ka din iti daytoy a pangedeng mo. Masapo lang makasubli tayo ni Di Palawan, nanang. Tanabaybay akong ti pagbiyagan tayo ijay. Ibagaman kanyak ti pudno. Saan ka di anasakit tinakam mo amang panaw ka ni Alena? Ay ayat ako ni Alena, nanang. Gamintin saan ko na makit kita. Mabali na malipata kon. Amo na ka di pumanaw tan ditoy. Saan na nasken ngagpakadaking kuha na, nanang. At adala nga masakitanak. Makanayin kanyak anariknak nga inayatnak ni Alena. Ala, ituloy ko nga rod ti magirubot ka dagiti arwaten ta. Ngam sakbay a pumanaw ta. Intanto agpakada kada onesto kan Sir Ronaldo. Saan mo kumaliplipatan? Di kita saya at da kadata. Kaslaawan samot ti tao. Nakarikap ti ridaw kanda ti tawa. Awan ti ari magmak iti unag. Alena, Ni Sir Romualdo. awan ang tiagnad dita. Saan ka di nagbakada na madongkan pina nagsublida ni Palawan?
mo ayatin nak ni Bato. Imanaw ka din nagpakada kanya. Hindi mo ida nagpakada kada kami ka ni Honesto. Naibagada asan danton ngag sublibay. Anya. Sige. Mapanak nga rodan si Ronaldo. Masakta na kung matlagaya. Nay, apay ngay may dakdinanon pa dito igit ti baybay nanang. Agawid ako man. Itay pa asim mangput na giti kakasinsin mo. Imbaga na kanya ka nagbati ka dito eh. Naimasak tinang buya iti panagbatak dagiti daluyon. Pampanunutak adagiti agsubli-subli a daluyon. Awan nga tate agapoy dya Ilocos nanang. Ah, maawatak ti kayat maasawan anak ko. Ag subli-subli ti lagipkan ka, san ka di? Nana, Manipod na kasublita dito Palawan, kanayon na namalmalday ka. Pinalpaliw ka matkat anak ko. Kanayon anak ad-adayo ti turong, ti imatang mo. kumusta nga tan ni Alena, nanang? Amok nga isot pampanunutan. Kan amok akaili mo unayan ni Alena. Kat nupod no nga ay ayatam. Apay adi mo iparik na kan kwa na. Paliwam nga arman, anak ko. Agpaiso ka di maani ha. Agdadagsan kan. At dapay kit din atang kayo ti maragsakan, Oo. Papa. Hindi ulis to. Amumbet nga di pailaeng kayat kun ti maddaan iti apo ko. Papa, kitain niyo man yun, Ernesto. Ha? Mailib sa una yan kun ni Alena. Jack mutkit di mababalaw. Perag sangit, wen? Talaga kaya't mo wag sangit, ha? Oh, kita, agluwakan? Sa balik amat nga ginawa niya. Huh? Manangimon. Hoy, sa anak ngagselos. Luan ni ragsak da ito'y. Kaya mo, sa anak ko nagsikog. Ti am, no sa anak ko na makailiwliwag iti. No sa anak ko mga imay dito syudad. Ang mga no jak mga pinalipatan, no kanayon ko ang makitkita ni Honesto. Sino ka ta dito'y umawawag? Hello? Alena, kumusta kan? Badong? Sika? Mailiwag unayin king ka, Alena. Mas dao kang nga ta, no kasano ana alak tinomiro man niya. Namamok ti may sagayim mo ngay may nagpasyat dito'y. Awan ako ni Jay Ilocos. Nabayagan nga daak dito'y Manila. Amo ka di mo magustuhan dito yung ibaga king ka, Alena. Ngam saan ka malipatan? Ayayatan ka unay. Nupod nung ay ayaten nakbato. Apay-apay manaw ka adi nagpakpakada kanya. Simbang put kagaya man manipo di Puerto Princesa ba dong? Sino na ito yung kadua man napinta sa balasang? Kumusta kayo nanapina? Ah, Sandok sa amot na malasin. Ah. Napintasak ka di una yan? Alina, si kakadingag pa isa. Kung naktupay mas dao kayo, Nana. Di yun naman na makita yung pay ni Alena dito palawanan niya. Kaya't no asawan ni Alena ti ginagaram ije Puerto Princesa. Adun sakit di tidiyo amo, nana. Agalwad ka kanyak ba dong? Adabasol mo kanyak. Ibain nakgayam kininanang mo. Apay ko mga ibayin ka, kat ay-ayatan ka unay. Kaya't ko lang asuprisaan ni Nana. Nakaragrag sa kaklaunay, Alena. Gaputa idipay. Inay-ayat ka iti kastala unay. Napanunod ko nga usto ti pamagbaga ni Honesto kanyak. Nakaikidingag idin nga ikang kaitigundawa e mangiparit na iti panagayat mo. Pinanawan nak. Nagbabawiyak na idisan ko pa nagpakadaking ka. Nagbali na ka nakaled di day ide. Naragsak ka itan.
Saan ka kadya naragsak? Agpadataan na ragsak. Ayun gayam. Nabayagon ajak nagawid ijay lugar mi. Kaya't ka kumangayam amo kadagiti dadakkel ko. Ah, una, agbakasyon ta. Ayun gayam, kumusta nga tan ni Onesto? Nasaya at dadya agayam, Alena. Aran, dakkelin ta dyan mo. Iti saan na mabayag. Agpas ngay kantan. Honesto. Oo, apay. Um, Agluluwa ka. Nukas pangarigan, tadakas tigasat ko agpas ngay. Di mo to kumabaybay ang tiyanak ka. Anya na ta sasawan. Kristo, nasa ngayon niyo. Sino pa pa? Dumanon kayo latan iti salas ngayon da. Gusto. Kita lang. Dabadong kan Alena. Saan kan sapay amasigog iti pumanawag? Dandani kan samot kan agpas ngay. Kamaudyanan na, Alena. Adan tumatlangan anak mi ka ni Honesto. Oh, Badong. Saan ka matamatimtimag? Agtimag kamot ngamin abadong. Ah, Honesto. Agyaman naklaunay kan ka. Agyamanak iti panang bagbagam iti kanya Honesto. Nalawlawag ak ti panunot ko. Mama ati akitan asaan taan na ikari iti tunggal maysa. Alena. Nasaan malagi panday di pasamak? Agyaman tagat di ta nakalasat na. Ket natakwatam animaan ti pudno ngay ayataw. Saan ta nalagi panday ta? Naragsak ti ayan ayat ta idi. Ngam nakibiyang dagiti pasamak. Pasensya ka. Yak magawid ti panagubos na iti luwag. Ngam naragsak iti ayan ayat may kinibado. Nadungo amang ipatag. Baraga pa karagsakak unay para kinibadong. Naragsakak para kada kaya dua. Tanabiro kam tipod no nga ayat. Oh, naglungpon ti apo ko. Papa, Honesto. Oo. Pinagluha ka. Kapaspas ngay mulaan. Unmat nga mini ha. Rumba nga maragsakan ka, tanakapagpas ngay kan. Kinawanda ka sa napasamak yung kada kayo nga gina, nang runaking ka. Day tati pagsangitang papa. Kunak no tsak kapahilan ti agpas nga iti agpaspas ikalak. Kunak no kanibusanan mo tintipiyag ko. Ay, ang po aya iha. Lipatom na itan. Agpapigsa ka kiti. Kung nati doktor, ngagtalinad kayo pa lang nga gina dito, iti sumag mamanong aldaw. Maan. Ayayatan ka unay. Patpatgan kayo iti anak ta. Agyaman ako, Nesto. Ayayatan ka unay. Naan-anaya ko na babae. Nalaglag daman ng tipatag-patag ta. Ken naragragsak ti panagdan nata. Tantan anak ta. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit den tapno mangigam tumanen tayo sa marunungan kami patangatang agyaman na pagayam.